Sir Venus! Bula! Yung ano? Dating Onik! Si Dilar, nasa ano pa eh. Pero gusto na nga. Oh! Sir Dilar, Sir Iakno! Sir Zico! Sir Y, Sir Venus! Si Wise daw, hamulin natin. Pwede, ayan ko. Sir Y, Sir Venus! Bula! Sila na mga laban. Ayun, boss D. Ayun, panuyod! Ayun ang magandang laban! Puta, hindi tayo mag-big. No. Pwede magbigayan dyan. Sila Sir Wise. Kasama niya sila Sir Iakno. Ay, yung ano? Dating Onik! Si Dilar, nasa ano pa eh. Pero gusto na nga. Oh! Sir Dilar, Sir Iakno. Sir Zico! Sir Y, Sir Venus! Sir Zico. Laban yun, tol. Tingin ko. Ayun, may yakapin ka laban, tol. Yun yung doon tayo. Oo, tingin ko. Sa Y tsaka si B. Tabahan nila mga boss. Yan ang magandang laban, di ba? Seryosohan. Yun eh. Final boss sila, final boss. Ay, si Micopobia. Sir Y, Sir Venus, si Sir Iakno, si Sir Dilar.